Tu kitai Dayak tu Bani Meno ke udah Pulau Borneo. Nama kebuah iya berani enda ngasuh kompeni kereja nya? Laban iya nemu hak diri nya. Right? Hak apa iya bisi dibai iya tu ngasai diri sebagai orang Dayak. Nyadi ditulis iya ditu betul. Iya bisi min ditulis iya tu deh. Aku laban nemu aku bacha endang tak aku bacha amat amat. Enda ditulis iya. Birthright. Tau tau tu tunjuk ulih kaban. Kitai Dayak bisi birthright. Hah? Kata ya? Nya lepas kita enda nemu dah. Ha. Jadi apabila kita bisi birthright, birthright maksud iya nuan ada nuan endang hak nuan, endang hak nuan sebagai orang Dayak. Ba ni deh. Ba Pulau Borneo. Mungkin ha. So nama hak kitai? Hak kitai ba Pulau Borneo tu empu tanah nya aja. Ha. Tapi munyi ku aku tadi, kitai anang ka bangat kelalu laban ngi kitai bisi undang-undang iya ke dah bagi ku kita tadi seksyen lima dua kurang dua A sampai F. Nitih ke nya anang anang kelalu. Right? A ngagai F nya kena. So hak kitai is apabila kitai melakukan A ngagai F nya, nya meh ngi kitai nitih ke nya. Nya maksud iya. So iya beratika aku birthright mega reti kitai ada ba siti keluarga mupuk orang ke tuai bebagi harta semua sama ti nitihka ke penemu aku lah iya asai ba aku enggau diri menyadi. Ti kitai nganggap menyadi tu menyadi. Bagi bela nya penemu aku tang baka nya bukan penemu ti orang nya bisi nyelai ti enggau deh. Kala ka kitai ninga nyadi menyadi charut-charut. Ngi kami menyadi empu mudah ngi nya apai semua. Beri pegang orang bukai dulu aku tau dudi ti bisi ti nadai nadai lah. Teman ke enggai belaya nya. Jadi kitai Dayak pun beguna ke ba aku. Pagi mana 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 ngenang belaya. Laban kami laban lebuh ke nyukat-nyukat tanah suba taun 70, 80, 90. Balat kitai Dayak Serut tarun ke sempadan nya enggai mimit enggai mimit enggai meh betulak ensur. Kai seperti kitai Dayak orang bukai pun peda aku aku pernah meda orang tuai umur 80 taun ka entap deh nemu lah. Haa besebun anu nya alai ka bejamat ba utan deh. Jadi mih aku utai nya patut atur enggau manah. Back to this one, birthright tu tadi. Aku ba pengawa tu, aku ngarapka kitai sama meratika jaku tu tu. Nama reti birthright? Birthright is nuan ada, nuan bisi hak ba nya. Nyadi enti kitai enda tetanka birthright kitai ataupun kitai nyual birthright, hak kitai ba atas dunya nya tadi, ba atas tanah, kitai sigi pedis. Pedis. Nama kebuah aku madah pedis? Aku ngumbai diri tuai enda, enda kata tuai enda, ati ku tu tadi ga enda asai. Pejaku ngarang utai ke disebut aku tu enda tentu tak pedis didinga. Empa mending aku datai ditu ukai ka belaya ukai ka masa ti pedis tang awak ke kitai bela bisi penemu utai ke dikembuan aku tu dikunsi awak ke kitai sama bela reti iya enda entu ulih disegi-segi orang. Nyadi penemu aku. Seperti ko ngam. Pabila ku meda perkataan berai tu. Uji kitai mereti mereti ke ari segi siti cherita. Enti kita enda mereti ke cherita tu, barangkali kitai mikir eh enda ulih nya cherita. Enti kitai nganggap nya cherita awak ke nyadi cherita. Tang aku ka ngasuh bala mereti ke dari segi style aku meda, chara aku meda. Laban uji nuan merati enti kitai pulai dini-dini nuan bisi meda road sign, ba road sign pulang beri reti lalu beli orang kerutuk. Nama reti nya? Reti iya selalu orang accident nya. Pabila kitai meda wah anang anang laju ditu ah bahaya kitai kan. Nyadi utai ke ka dah sampai ku ditu berkenaan enggau birthright tu tadi is cherita dalam Bup Kudus orang Kristian. Anang nganggap tu sebagai agama. Kitai nganggap cherita tu sebagai cherita yang tau ka lalau pengidup. Uji kitai meda ba cherita nya. Isaac bisi anak dua. Nai tau pulai enda peda. Tanya ngagai sapa-sapa. Isaac bisi anak dua. Siku nama anak iya Jakob, siku Esau. Seduai dua tu iya ke tuai sapa? Esau tuai. So, reta apai iya patut pulai ngagai Esau. Tang nama penyadi iya? Esau laban iya balat bejalai-bejalai-bejalai pulai ke rumah. Lapar. Nyadi iya madah ngagai Jakob, Lapar. Aku ka makai ka uji ku magi ku utai ke rebak nya, utai utai ke udah da baluk nya ku iya. Nyadi Jakob madah ku iya, Tau. Tapi birthright nuan sebagai anak tuai aku empu. Ba. Nama ku Jakob ngena iya? Tau. Pemanah kitai. Anang ngaga diri jadi Jacob, hak kitai sebagai orang empu menua jadi anang nyual ngagai orang bukai. Nama enda nyual nuan sigi baka cherita nya. Laban cherita tu ba orang ke agama Kristian tu tadi iya nganggap cherita tu cherita diberi Tuhan kena lalau pengidup. Nyadi enti kitai ngelanggar nya kitai sigi bisi ngasai aja. Baka nya. So, munyi ba ku tadi, nuan meda utai baka nya ba sida ai. Agi kena berani lagu. Enda ai sehari tu pegila enda pegila lusa sigi bisi tuan. Kena. Nama tiap-tiap kali mansa enda bisi sempat orang meda ke kitai. So baka nya aja, lalau cherita anang anggap iya sebagai cherita. Ambi iya ke lalau pengidup. Nama lalau pengidup? Birthright enda nyual ngagai orang. Hak kitai ba tanah tu nyual. Apa undang-undang bisi sigi ba boleh. Kitai nuntut nitih ke undang-undang ke bisi. Ni orang ni orang lah anang aja. So that is utai iya ba situ aku pasal right kitai sentang menua siti-siti. Now kira siap sentang tu. PL tu ke balat ngerusak munyi ko aku nya. Sebab kitai enda nemu. Enda nemu reti kuing nya. Lalu pabila bechara kitai enda ngarap ke lawyer tu tadi. Kesatu pandai, kedua iya jujur ke enda enggau kitai nya siti cherita iya. Laban munyi ko aku tadi. Kati ka alai PL provisional list. Udah dikeluarka tau nyadi permanent list lalu digadai. Tang nama pengawa sida iya ke udah dagaji ke ari ketua sebagai lawyer. Meaning, pemaksud sida iya nadai nadai bereti utai nya. Tak iya nerima bayar ari ketua. Enti utai nya dah timbul, lawan baru iya ke nyadi utai nya. Nama tua udah nganggap diri sebagai Pun nyadi orang ke betanggungjawab. Kitai mesti ka ngelindung orang ke ngaji tua ke udah madu ke tua. But peda aku in this case no. Nadai orang nya. So that's this way kitai mesti nemu. Kitai akan madah eh tuan tu beketu dingah aku ji nuan ngadu ke tu. Tang ti tuan nadai nadai utai ke disebut aku tu tadi ari pagi tadi. Nadai meh tuan enda nemu. So kitai tak nganti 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 nya ke. Nyadi PL tu mayuh udah ditanya aku menua-menua ke dah orang ke bisi penusah endang semua udah ba bank din lalu bangun. Udah ba bank lalu bangun. Nyadi kitai ke ba menua tu nadai nemu utai tu. Nyadi aku ke nyusui ngagai kita barangkali tak lebih endar bala kita. Nyadi mih aku tadi. Kitai tu enggai nyadi enda dikena kitai awakka kitai sama nemu. Pabila kitai udah sama nemu, kitai sama kuat, kitai sama nemu nama utai ke patut didu kitai. So, what else do I need to touch on? Six. Sangka aku ti kita bisi soalan tau tanya dulu. Ti meh kena terang kini anang malu nanya laban ni lah maya kitai betemu baru nya ke deh. Always remember ti orang madah ke aku tanah kerajaan no. Sigi ukai kerajaan. Nama selagi iya bedau ngena part Bible. Selagi iya bedau ngena part Bible. Iya enda ulih madah ke nya iya empu. Enti iya udah ngena nya, udah iya putus, nya baru iya ulih madah. Lebuh utai nya nama iya reti part Bible teko. Kitai madah ke kitai empu sida iya. Ti bisi laluh baru sida ngambi. Nya reti iya. Nama nya kebuah kitai dulu deh. Laban kitai orang ke dulu ari sida. Kitai dulu endang kati ku nyebut. Endang benung terbentuk kerajaan tu kitai endang udah bisi ditu. But kitai mesti ngaga uhh surat munyi ko Raphael. Tanda ni ke agi kitai ba nyadi tuai-tuai rumah mesti ka sign nya. Nya alai aku bisi pagi tadi nya ke madah tuai rumah enda tau uhh sign sebarang. Nya jelas menunjukka tuai rumah bisi bekuasa ba menua. Anang madah ke tuai rumah nadai bekuasa. Laban munyi ku aku ari awal tadi, tanah iya ke bedau disukat ukai kuasa opis sabi. Tanah ke bedau disukat orang ke tuai menua empu kuasa. Kita selalu pikir nama iya tanah orang sabi, nama iya tanah orang sabi. No, that's wrong. Nyadi sida orang sabi tu tadi semuti bisi bekuasa atas tanah ke udah bisi surat. Nya ke dikumbai aku registered standard. Sida iya bisi kuasa. Bukan kitai ke bebini belaki. Nama udah diregister sebagai bini tua sebagai laki then kitai bekuasa. Selagi tanah nya bedau bisi pala, kitai ke nyadi tuai bansa asal bekuasa atas menua nya. Nya ke deka temu. Nyadi kemayuh orang ke nyadi tuai tu tadi nadai kerunding ke nya. Oh iya, menteri manah ke nya, ni nadai hak kitai tu, nya orang empu. Enggai nyadi endang kitai empu. Nya alai aku tadi selalu madah kitai Dayak chukup kaya ti kitai nemu hak diri. So pasal surat ke terbagi ti kitai minta sukat tadi ko kitai udah ku nerang ti seksyen 18 enggau seksyen 6. Seksyen 18 ke 1 kitai selalu uhh. Enda meda iya bisi dikenaka syarat. Apabila iya dikenaka syarat, dia kitai ka meda iya enggai ke kitai melanggar syarat. Apabila kitai melanggar syarat nya, iya bisi seksyen 33 kena iya ngelawan ba Look je. Sakit ati meda agi ngaja. Ha. Enda tau. Tu meh nyadi ke guna. Ujan malas agi ngaja mega. Tu nama surat pala tanah seksyen 18 tu. So nuan cuma ulih alai nuan. Ngenang-ngenang utai. Ulih, ulih jual. Tapi syarat iya nuan mesti nanam utai dia. And then rumah ba tanah ke baka nya rumah siti nya enda tau mayuh. Nya ka reti iya munyi ku aku. Nya alai ku ke nyuan ni nuan nama ai. Nang ka lebuh dua-dua bai. Ba tu baik gai ro gai pijit pijit ro nya. So lebuh iya agriculture rumah ka siti nya nya gaga nya ti nuan gaga dua gaga tiga nuan udah dikumbai orang breach ngelanggar syarat tu. Apabila nuan ngelanggar nya iya bisi section 33 tarik pulai baru. Alasan iya. Alasan iya. Abai ke ngambi nya pulai deh. Alasan ni guna nya. Alasan. Nya alai aku enggai. Ha. Iya bisi restriction. Restriction nya agriculture, rumah sebuah. Mun ngaga lebih ari nya, nuan dah melaga. Ti iya ka ngambi tindakan, iya nuan nadai jalai ti aku ni. Nya alai enti nuan endang enda ngaga iya besurat, meri ka aku tadi, sukat asuh tuai rumah enggau kampung sai chukup. Nuan ka ngaga nama nya tau meh. Nadai ka kampung belarang dulu. Tadi iya udah digaga ke nuan surat pala tanah, pagila nya gamal pegangan nya. So It's a breach of title condition iya ulih ngambi pulai baru. Ti nuan ngaga rumah nuan mesti ngena plan ke di approve iya. Ti iya ga bisi beli bagus ari agriculture, subsidy ari agriculture nuan mesti betanam, nuan mesti ngaga rumah sebuah enda more than satu. Ti iya residential nuan mesti submit plan yang approve. Alright. So utai nya ba aku bisi ka berat-berat ba kitai deh. Jadi ti nuan ngubah iya ari plan ti asal iya ulih madah ke nuan dah melanggar. Jadi nya bukai berita ti manah. Tau kedua tanah ke tu aku ngai enda dulu tu. Tanah ke bisi surat iya ulih meri ti eka ok lah si baka reti kami ila ka mega pasar baka reti Sibu Jaya tu. Nya ka 20 taun diang suba iya udah ka ngaga nya tapi kalau dulu lalu diberi iya 47. So iya kan mayar dua kena rega rega iya 20 taun yang udah lepas. Bagi surat tanah ke bisi surat. Nyadi tanah NCR tu enda iya mesti mayar ngena market. Nya munyi ku aku tadi, NCR enda ulih nyengkam sida nya. 47 enda ulih nyengkam tanah NCR. Enda ulih freeze. Freeze means ngasuh nilai enda meningkat. Nya ga kelebihan tanah NCR kitai. Nyadi selain ari nya uji kitai perati ke ti enda perati ke jalai jalai raya. Taun pila ngaga jalai raya tu. So sebedau ngaga jalai raya suba enda bisi seksyen 47 semanjai manjai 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 nya. Ukai enda. Arau bejalai nya nya meri iya. Nya iya dikumbai orang blanket 47, blanket 47. Jadi ku sia barang kali dua batu, tiga batu ngejang pejalai. Nyadi nama utai bisi dia kedudi hari ti orang bisi ngaga pembangunan. Nuan enda ulih ngambi nya agi laban nya endang udah blanket 47. Along the stretch road. Nya my advice. Dia enda pedis pun nya undang-undang yang balat ngelawan tu suba tapi jangan deka ngelawan aja nadai nadai bisi keputusan nadai bisi nama-nama tentu didinga suba bala laban iya madah blanket 47 ti projek ke ka digaga kita ngena blanket 47 nya udah dilaksanakan patut the gazette lalu buat awakka rega tanah nya diki. Tapi nadai tang teju ko raja aja nya. Right? Jadi ti bisi soalan kira tau nanya dulu. Jaku dagang aku kan nanya ni ko kitai ngasuh perintah nyukat tanah ke empai disukat. Pasal nyukat tanah ke bedau disukat. Nya mih ke tadi. Sukat tanah ke bedau sukat ngena part five nya. Ngena part five. Ngena part five. Aku ka terang part. Enda semudah nya. It's not easy. Because utai tu mesti ka da persetuju ari bala menteri-menteri dulu. Orang nyin yang direct orang da baruh tu. Tapi tu pia, aku udah meda plan, plan sketch map tanya aku mai ke land survey. Land survey madah tu sigi enda ulih sukat ke nemu nya. Bukan sabai ka nama aku nyau enggai kiruh ninga ubai enda ulih enggai argue laban nya peda aku kitai Iban no need to argue because he sitting on his position so kitai nerima enda nerima dia nyau enggai kiruh ai ulih nya aku ka ninga aku ni awak enda suka tauka inya nya anak kitai enda aku nampung tanah nya bukai madah enggau kitai dia sida kereja pulai cuti gawai aja nya nadai hari. Mai sida masa ngeliling tanah. Nya ko aku ngaku enti ulih kitai English nama nya private land survey. Kitai ngasuh iya mega ngena GPS nya kitai ulih sikit mih kedai ke buat sida nya ka nya ai dia. Private survey alai ba sida nemu isu tu. Aku udah lama dah bisi penemu enggau bala bekas-bekas iya ke muka private sector iya meda bisi kira ke directive ti NCR kami enggai nyungkung ku iya. Mun sida nya idup atas lesen sida nya kai ke lesen nya ke batal. Nya alai aku tadi munyi ku aku ti kitai bisi tanah. Beli GPS lalu kitai lalu bisi debai pulai bisi debai pulai jadi ulih kunsi enggau orang da menua awak ke sama bela nemu pia ke. Alright. Okey. Jadi kita tu tadi nemu utai ke reti. Tanah tu nya NCR ya. Jadi bedau kitai pulai aku bisi ka madah kita enam iti factor nama kebuah kitai patut ngetan ke NCR kitai. Aku ka kita nulis ke tu. Nyadi tu penting laban nama kebuah tu penting tanah tu tadi ti bala NGO selalu madah tanah aku, darah aku, menua aku, pengidup aku enggau. Okey, tulis ah. Enam faktor mesti ka patut temu kita. Ha? Satu, Federal Constitution. Nama reti Federal Constitution tu tadi? Federal Constitution nya tadi Undang-Undang Malaysia. Undang-Undang Malaysia baka Federal Code Tuai Rumah Sada. Sapa te sik kawan ba Tuai Rumah Sada tadi? Nuan eh, cikgu? Ditemu kes Tuai Rumah Sada? Okey, jadi kes Tuai Rumah Sada tu kitu menang sida iya ba High Court, ha, High Court. Menang sida iya ba Appeal Court, datai ba Federal Court, Tuai Rumah Sada alah. Ha, nyau pemakai menua enggau Pulau Galau tu Rumah Sandak laban Federal Court tu tadi madah pemakai menua enggau uhh Pulau Galau tu nadai dikira undang-undang, no force of law. Nama reti no force of law? Ha, no force of law ha, nadai. Nya alai. Paling penting tu, tu ukai undang-undang kitai Sarawak tu. Federal tu tadi undang-undang Malaya. Em. Jadi tanah kitai tu tadi enda patut dipegai federal. Paling jauh kitai mai kot tanah tu tadi naka High Court aja tu ku Julius tadi. Nama tadi uhh Borneo. Borneo Judge, Borneo Court, ah Borneo Justice. Tu udah salah nyadi sisi undang-undang tu. Sida mai tu ngagai Federal Court nyau di chara ngagai KL, pulai dia di KL, alah dia ba KL laban tanah tu tadi nadai ba undang-undang Sarawak. Tu penting tu. Ha? Udah nombor dua. Okey, Sarawak Government. Nyadi laban pulau galau tu tadi udah oh udah nadai dikira ku sida tadi. Nyadi undang-undang perintah Sarawak tadi lalu ka ngubah iya. Ngubah undang-undang tu ngena politik nya. Nya alai tadi bisi meda tau ngena enda tau ngempu tau ngempu enda tau ngena. Sebenar nya tadi. Pulau Galau enggau udah menua sigi utai kitai ari generasi ari Brooke tu tadi kitai sigi ngena iya tang komuniti empu nya kan ha ti kita ba rumah panjai tu tadi kita empu Pulau Galau nya tadi ha kitai bisi entara menua kitai bisi uhh ni pemanjai kitai empu uhh Pulau Galau. Ha, kitai empu pemakai menua sigi entara enggau menua panjai siti enggau orang panjai siti sigi bisi adat nya ku bai orang adat Dayak. Nya pemakai kitai. Kitai mesti ka ngenang ke adat kitai. Au, ha nya fakta nombor dua kitai. Nombor tiga tu orang korporat. Orang korporat tu tadi orang ke bisi pinjam. Ha, baka menyadi kitai biau kayau tulang ati tadi nya laban orang peperat nya. Em. Iya tadi ulih ngaji orang munuh tauka nama tegal sida ke ngambi tanah nuan. Orang peperat tu orang kaya baka tu. Orang baka sida iya orang ke besai-besai kompeni tu. Ha, nya ke ngachau mensia kitai. Nyadi kitai tu tadi sebagai rayat tu mesti kena ngetan tu. Orang ke berat sigi. Datai ke menua kitai betemu enggau tuai rumah. Ha? Sida tadi berundi ka. Okey, nombor. Nombor tu tadi polis, polis orang ke megai kuasa. Ha? Polis tau. Polis orang megai undang-undang tadi kita ngaga bloket kita datai dia anang ngaga bloket tangkap ha salah dari sisi undang-undang tadi. Mesti ka nemu kitai. Enti kitai nemu kitai tadi kitai bloket ke tanah diri empu bukai kitai ka ngachau orang pia ha anang kitai takut ha baka tu. Nombor lima tadi uhh tuai rumah. Temenggung. Kadang-kadang ketua masyarakat. Kadang-kadang ketua masyarakat diberi. Nyadi orang beperan tu tadi kelawin bisi da 100 sebulan, bisi 200 sebulan buat rumah tadi 500 tuan agi tadi meri pilang sigi kena bejalai raun kin kitu. Ha tu tadi kacau tanah kita tu. Tanah kita Iban tu kacau tu. Jadi iya ngenang tu tadi lawyer. Ha nyadi lawyer tu tadi. Iya ulih berunding ke kita nyadi tanah turun masalah tu tadi runding berapa diberi aku ha aku aku berunding lah lawyer tadi nya kitai mesti ka nemu berunding ka kitai enam fakta tu. Penting tu nya alai ngetan ke tanah NCR tu tadi tu tanggungjawab kita tu ukai tanggungjawab aku tanggungjawab kitai Dayak. Kitai betanggungjawab ngetanka tanah diri empu 6 iti hektar. Jadi kena ku ngujung pengkulit tu aku gaga meh ati laban kita udah datai taja pen kitai tu tadi nyau sehari baka ke bumai ke tadi hari pagi te tu. Jadi anang putus asa ti kita bisi besalah tanah ka nama ngiga Mister Julius. Nyadi iya tu tadi orang kitai orang kitai menua ditu anang pekut laban betanggungjawab ngetan ke tanah NCR tu tadi sigi tu mah tanah kepensi kitai Dayak tanah nadai tu bukai tanah kitai ka kaya kitai ngereja tanah kitai ka mati kitai ngagai tanah semua tanah mega nyadi enti kitai enda ngetan ke tanah kitai tu tadi. Ha? Ku ku Mister Sepal tadi. Matthew, once tanah tu tadi nyau tapi orang kitai nadai meh ngambi nya pulai baru. Nyadi engka tanah ke bisi kita ba sebelah Julau, sebelah Kanowit, sebelah tu tadi ti ulih tan magang. Hmm, ti nadai ulih siku ngetan dua, ti nadai dua tiga, nadai tiga empat. Mesti ka start. Ha? Jadi kami kes kami tu tadi eh. Federal Court tuai rumah masa antu kami udah 18 taun eh alah kami ba Federal Court. Ha alah tanah, alah nya semua. Tang ba semangat ja kami bisi. Kami alah tadi awak ke kita menang ah. Kami nemu ngajar kita laban selagi lagi kita ngagai Federal Court ila ah kita depechara ke ukai akim orang Sarawak pun eh. Akim orang Malaya ti ku nya tadi kati kini nya lah. Nya nya alai tanah kita mesti tan kita ditu. Jadi sida dah payung tadi ti kita ka nyukat kangau ke sida. Ti di ngalap kali sebagai nyukat tak ada ulih ribu. Ha? Oh. Jadi terima kasih ngagai Sri Juliet. Bagi tepuk agi alo. Laban dia udah enggau kitai tu. Jadi ku arap kita anang jerau, anang jerau datai tang ke menua kita. Awak kitai sama-sama maju ba kerja tanah kitai. Terima kasih. Terima kasih Sir Paul. Nyadi kira ke pengujung pengawa kitai tu minta kitai nyeduai pulai dulu lalu kitai bisi sesi begambar. Udah sesi begambar tu agi bala ahli PPDS lebih ke agi kitai bisi pengawa penyerahan borang. Nyadi kena kitai nyimpul ke jaku kitai sehari tu pengawa tanah tu tadi bepun ari undang-undang tu. Undang-undang nya digaga, undang-undang ti enda dititihka. Undang-undang nya digaga, undang-undang enda dititih. Buah pia laban munyi ko Matthew tadi, registered enggau unregistered state land. Dia berupun ne. Nyadi uhh TL aku tadi kan nganti bala nanya bedau. Nama utai ke dikumbai iya professional list? Sapa meri professional list? Kini peda professional list tu. Tau baka ke sebut kubur tadi, Sarawak government cronyism. Tu ke jaku aku tu. Sekali tu jaku aku bedau semua orang ulih nyebut tu. Cronyism. Aku bekaban enggau diri. Amat mau penting enda beri PM lisin megai menua nya. Nyadi menua nya tadi udah meh kita diau nya. Ambi ke chunto kita ari Bejait ka kita ari Pasir Siung Kenawing Kapit udah rumah udah kebun udah tanah. Sekali udah nya tadi beri provisional lease orang ngereja. Tanah nya NCR datai nadai saleh orang ngereja tu. Kompeni nadai saleh, orang korporat syarikat nadai saleh. Laban sida nitih ke undang-undang, nitih ke undang-undang iya bisi PL iya lah ngereja nya. Tang sapa saleh nya? Nya tadi bup nya. Laban undang-undang digaga enti enda dititih ke kitai ngasuh belaya. Nya kitai minta perintah Sarawak suba PN diatu ba GPS transparent sida. Transparent enti tanya nya bisi PL padah ke sapa ngempu PL nya kami ke nangkap pemansang tu ba menua kitai ditu. Laban enti baka kitai Iban sigi betemu kitai ari kelia ngenyit datai Biko ke baka kes Selangau sebab kes Lumpur. Dini ke tuai enda nemu tanah nyadi PL nya duduk atas PL sida nya. Tanah sigi tanah agi tanah ini kelia tu nya udah dempu orang alih ba surat nya ke alai. Nya ka nya alai utai bukai nadai lalu kitai ngarap ke bala ke datai saritu amai penemu ke dikeralau kitai ditu lalu pia mega aku ninga sida ke bejaku-jaku tadi meri terima kasih ngagai aku ke batang nya aku patut meri terima kasih ngagai staf Dayak Baru. Staf Dayak Baru ti udah bebendar sampai malam nemu ke utai ditu pengawa utai ditu laban utai tu suba empai temu empai temu enda enti baka kita ke datai kitu empai temu. Nyadi ngarap ke kitai enda ngetu naka tu aja lalu begulai ke dudi hari lalu ngenatai ke penemu tu ngerembai ke utai ke amat tu utai ti ke pula ti ke pula ke nyebut iya nya ko. Enti iya manah tusi manah enti iya bisi utai ka ditambah. Kita tau madah. Terima kasih.